ابل زوتالی با سوکتویه چه میردو دیم کانال رو ما با توی ما تابان کوچ رو رو ده دشون وام رو هوا کی وام چی رو هوا کی ده آه تو ما دل راگه ده توی ما تو سری توی آمیتا سو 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 لی دی لی ده هه انتخاب یا ایجا سیکتا بوده ما لی ده میکنم مدیا تو یا ملایه ما کوشا ولی کوچ رو ایبن لام بیمار کیچون رو هفته ما جیبایی ما زنگان رو کهی و در اتومی دکرا بوده نیتوله سانس کودو نه لپی که جیه در اتومی دکرا اتوم وانی ما هوه چنی وانی هوه اینکه کتوهای ما تو اسا اتومی دکرا مو نده با پایی بام دیما که چوه ما مو تو یا هکر خدا ما چوه ما اتومی ده بوده نیتوله بوده ده پسکین احینا با دو جان با اینی وانی تو اسا Aje dengi datang deh. Aje situ buka eh konsul member hari deh. Bantu dia hukum nola. Orang betul orang batang orang batang orang longkor langga. Orang bantu orang masih buai. Longkor langga orang deh. Orang pergi apa nak orang kan? Sang sepuluh beli deh. Dia pantau lah. Bosan kau mengkau deh. Nasang senol deh. Nadui noga. Di mana tu cuman apa yang usah. Orang dia tu yang dekat. Aje situ konsul member yang terasa. Minuka de tuaja sana skuka de cai, pada lontar de datuk pun tidak datang melontar nak kita, bila nak kita nak belasa, de ini si kita bukan belasa, de belum bukan selama, ini sih ni dah de cikgu, ini siapa kita buat pula, cide anu buat. Jadi orang dia ni dah, orang lain tu orang lain, orang lain tu orang lain. Kau ni terima apa? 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 Kau ni terima apa?